Алсар, вайна ма-хаъара, нохчийн къоман юкъахь онда меттиг дӀа а лаьцна, ца хилча йиш йоцуш, юкъахь маслаӀат лела, дика а, вон а Ӏоттало, валар-висар а Ӏоттало, машенахь тилхаза ваьлла, тилхаза а Ӏоттало. ТӀаккха и кӀира эца нах сих ца балийтар а, и сих бала йиш ца хилар а, делахь хилаза а ца даьлла хиллачу хӀуманна, оцу шина тобанна юкъахь, куьг баьхкичарний, и зе хиллачу нахана юкъахь, и барт латто маслаӀат тоба ю. Оцу маслаӀатах лаьцна ахь олийла лаьара тхуна, и маслаӀат вайна юкъахь, нохчийн къоман юкъахь, хьоьжучу суьртехь маца дуйна хьадо, цуьнан Ӏалашо а хӀун ю, и дахарехь мел онда меттиг дӀалаьцна, нохчийн дахарехь маслаӀат ду, мел онда меттиг дӀалаьцна, мел адамийн дахар, и адамаш алсам бина цо, кхана Ӏуьйранна цхьа вовшах кхета а ца кхетта, онда зе хила тарлучохь, машар хилар бахьана долуш, барт хилар бахьана долуш, оцу маслаӀато мел дика болх бина нохчийн къоман, оцу маслаӀатах лаьцна хьайна девзарг ала. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала тӀаьхье беркате йойла, веза хила волчу Дала вай цхьаьнакхетар шен дуьхьа дойла. МаслаӀат бохуш дерг Дала шен Къуръан чохь билгалдина къеггина аяташ доссийна. Бусулбачу нахана юккъехь маслаӀат лела дезаш хилар, маслаӀат дан дезаш хилар, маслаӀат деха дезаш хилар, иза вай элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Жабраил-малике, тӀаккха шегара Къуръан кхехьуьйтуш, Дала вайна, тӀаккха элчане схьакхайкхийна ду, тӀаккха хӀетахь дуьйна схьа, тӀаккха бусулбачу наха юккъехь хьама хӀета лела дезаш дакъа ду иза, и дакъа хӀун мел дакъа ду хьуна аьлча, халкъ юккъехь хилаза йиш йоцуш дакъа ду иза. И къам, тӀаккха хилар санна, и оцу халкъ юккъехь, оцу къоман юккъехь лелаза йиш йоцуш дакъа ду и маслаӀат бохуш дерг. Дала шен Къуръан чохь билгалдина: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم, аьлла Дала Къуръан доссийна. ХӀай Деле ийман диллина болуш болу, хӀай бусулба нах, вайга кхайкхам беш Дала, тӀаккха баккъалла шу ша цхьаъ варехь, ша цхьаъ варехь шу бусулба нах, шу вежарий ду шуна, йижарий ду шуна. Цхьаъ ден, нанна дина болуш болу доьзал бу шуна шу бохург маьӀна ду цуьнан. Иштта цхьа доьзал бу шуна шу, шу иштта доьзал хилча, шуна юккъе деана долуш долчу хӀуманехь, дов хилла иза, вер-ваккхар хилла иза, тӀаккха гамо хилла иза, муьлххачу балхехь вайна юккъехь хьагӀ, бода адам вовшашна, тӀаккха я ойланца хилла иза, я куьйгаца хилла иза, я герзаца хилла иза, цара вовшашна бохам бийр болуш долуш долу хӀума, и дӀадаккхар, и маслаӀат дарра, оцу юккъехь аша и дарра, тӀаккха Дала и дойла аша аьлла вайга омра дина болх бу иза. Доьзалла ала дашна бехаш болуш болчу доьзална юккъехь хьагӀ, бода, гамо хилча, и доьзалла мел дукха даьхни делахь, мел дукха бахам белахь, мел дукха аьтту белахь, церан дахар ца хуьлу цунах. Дахар ца хуьлу цунах. Оцу юккъе дов доьжча, юрт елахь юрт, кӀошт елахь кӀошт, мохк белахь мохк, церан дахар талур дац хӀун а хилча. ХӀунда аьлча уьш тахана вай нохчийн къомехь муха догӀуш ду хьуна аьлча, тӀаккха вай бехке, гуьнахь воцуш волуш волу цхьана стеган керх цхьа хӀума даьлча, тӀаккха юккъера схьа а оьций, и хӀума даьлла волуш волу стаг хӀара бехкениг ву олий, и дӀатоттий Ӏад ца вуьту вай, вай къомо хӀун до хьуна аьлча, динна тайпа, динна тайпа оцу балхана юьхьӀаьржа хӀуттий, кӀел таьӀий, тӀаккха совнах болуш болу нах олий, шен хаза цӀе а йолуш, оцу куьг бехкечул совнах болуш болу нах тӀебитар, маслаӀат дар бохуш долуш долу оцу къамелехь, вай ворхӀе дайшкахь дуьйна схьадеана долуш долу Ӏадат иза ду, иза Ӏадат шариӀатца догӀуш ду, хӀунда аьлча Дала маслаӀат де боху дела. И ши тайпа, хӀинца тахана вай я цхьана юккъе цхьа дов доьжча, тӀом боьжча, тӀаккха цхьа хӀума доьжча, и шиъ а тайпа вовшашка тезета а ца боьлху уьш, вовшийн дика вене а ца боьлху уьш, вовшашна тӀекхаьчча салам-Ӏалам, хьосо чу каре ца хуьлу церан, и юкъаметтиг дӀахедаш ю церан, нагахь санна, оцу юккъехь, юкъа а бевлла наха маслаӀат дина, оцу юккъера и маслаӀат царна юккъехь вовшийн уьш къинтӀера баккхалц, динна ши тайпа дӀа а къаьсте, иштта вовшашца йолуш йолу юкъаметтиг, марзо дӀа а йолий лаьтта уьш. ТӀаккха и оцу маслаӀато хӀун до хьуна аьлча, и маслаӀат ахь оцу юккъехь дичи, и ши нах тӀетӀа болх уьш, тӀаккха мовлидехь, зуькарехь, зияртехь, маьждигехь, диканехь, вонехь дӀахӀуьтту и нах. Цхьаъ хуьлий дӀахӀуьтту и нах. И маслаӀат оццул доккха дакъа ду нохчийн къомехь лелаш дерг. Тахана вай къам мел чӀогӀа дукха дебчи а пайда бац, вайн юккъехь хьагӀ бодо йолуш, вайн юккъехь девнаш хилчи, вай къам декъаделла хир дара. Масийтта декъашка хир дара вай, оцу юккъехь маслаӀат дацахьара. ТӀаккха 2010-й годехь, тӀаккха Дала юьхьӀаьржа ларвойла, Дала диканца бекхам бойла, Рамзан-Хьаьжас и маслаӀат тоба кхоьллира, ша коьртехь волуш. МаслаӀат тоба кхоьллина, примирительная комиссия аьлла, иштта и комиссия кхоьллина, цо хӀокху чохь вайна Ӏедал доцучу хенахь, цхьа а Ӏедалций, тӀаккха нехаций вовшийн бала боцучу хенахь, хӀокху чохь дуккха нах байинера, дуккха, тӀаккха къолашца, вукхунца, кхечунца, тӀаккха дуккха зенаш, зуламаш хиллера хӀокху чохь. И хӀуманаш вай дӀа ца дахахь, вай пачхьалкх, тӀаккха вай больницаш йохарх, вай школаш йохарх, вай некъаш дахкарх, вай гӀаланаш йохарх вай дахалур дац, вай вовшашца бертахь дехаш ца хилча, вай, тӀаккха, гӀишлош хьалаэхийтарх вайчух дахар хир дац, бахам хир бац аьлла, Рамзан-Хьаьжас иштта комиссия кхоьллина, иштта оцу комиссия юккъехь, тӀаккха хӀокху Нохчийчохь мел волу дешна стаг, туркх, тӀаккха молла, тхьамда, массо а араваьккхина, хӀокху чохь иштта маслаӀаташ дира. ХӀинца а, тӀаккха иштта доьжна долуш долчу хӀуманна маслаӀате, тӀаккха муфтият чохь кхоьллина комитет ю, оцу комитетера иштта нах оцу юккъе бовлуш бу. И дакъа уггар коьрта дакъа, уггар коьрта дакъа тахана и маслаӀат оцу наха юккъехь дар, и маслаӀат хилар, и далар оццул доккха дакъа дац Нохчийчохь тахана. ХӀунда аьлча, тӀаккха оццул доккха дакъа дӀалоцу. Суна баккъалла Дела реза хила ала луур дара-кх суна. Тахана и шена и хӀума хина а хилла, шена оцу цхьана стага зулам дина, оцу зулам и шена хилла долуш дехьа тӀе а дахана, Деле дуьхьа, пайхамара дуьхьа, хьан устаза дуьхьа хӀара хӀума дитахьара ахь аьлча, мел чӀогӀа кураллица, мел чӀогӀа эрча воккхуш, мел чӀогӀа шена халча доккхуш, шена дина долуш долу хӀума нохчочо шен бусалбанал хьалха а йоккхий, Делан дуьхьа и хӀума дити ша, Делан дуьхьа гечди ша бохуш, вайн наха делла долуш долу жоьпаш оцу юккъе гӀиртина ду вай. Валлахи, аса дуй беа боху, деллахь, со оцу нахана метта хӀоьттича, суна далур дацара бохуш долуш долу дукха чӀогӀа хала, тӀаккха и жоьпаш луш, иштта схьабогӀуш нохчийн нах бу, собарш долуш бу, деналлаш долуш бу, къонахой бу. ТӀаккха иштта дакъа ду-кх оцу маслаӀатехь Нохчийчохь. Аса, хӀинца Амина ма-аллара, урхьал Рамзан-Хьаьжас, паччахьо кхоьллина тоба яра. Оцу тобано цара бинчу балхо, нахана юкъахь барт бечу тӀехь бинчу балхо, оцу юкъарло, дукха кхин тӀе хилла кхерам болчу зенах кӀелхьардаьхна дуккха къам. ТӀаккха хаттар кхоллало, оцу тобанна юкъе ваха хьакъ дерг мила ву? Мила ву оцу тобанна юкъе? Оцу маслаӀат тобанна юкъе. Оцу маслаӀат тобанна юкъе уггар хьалха дешна Ӏелам стаг веда оцу тобанна юкъе. Наха лоруш, нахана дош хеташ, тӀаккха тайпана хуьлу-кх цхьа, хӀора тайпана шен-шен нах ладогӀуш, хьалхара стаг хуьлу, иштта стаг хуьлу, тӀаккха туркх нехан дикане, воьне лелаш, даимал даим оцу нехан гӀуллакхе дӀахӀиттина лаьтташ болуш болу туркх верг, тхьамда верг, тӀаккха наха лоруш волу стаг веза оцу юккъехь. Наха лоруш волу, наха ладугӀуш волуш волу стаг веза оцу юккъехь. Тахана миччахь хенахь со санна стаг дӀа а воьде, оцу юккъехь биш болуш болчу балхехь чӀогӀа леррина, оцу нахаца йолуш йолу юкъаметтиг чӀогӀа леррина лело езаш меттиг бу иза, хӀунда аьлча оьгӀаз вахана волуш волчу стага цунна хӀуъу а алало, цуьнан дог оьгӀазе хуьлу, цуьнан ойла оьгӀазе хуьлу, и дера хуьлу. Цо дӀааьлла долуш долчу хӀуманна Оцу стага схьааллачу барамехь, оцу стагана дуьхьал хӀума олуш волу стаг оцу юккъе нисвелчи, цо чӀогӀа зулам до, хӀунда до хьуна аьлчи, тӀаккха шен стаг тоьхна вийна волуш волу стаг оьгӀазе ца хуьлийла ма яц иза. И оьгӀазе хуьлу, и оьгӀаз вахана волуш волу стаг, ахьа ваха а вахана, тӀе туьха тесча, кхин дарло и стаг. И стаг, дӀавахана волуш волчу стага шена хаар барамехь хьаста везаш ву и стаг. ТӀаккха оцу стаганна, оцу цуьнан велла волуш волчу стаганна цо хӀара хӀума Делан дуьхьа дитча, цунна хир болуш болу маьл буьйцуш, тӀаккха и санна долуш долу, тӀаккха хала тӀехӀиттина йолуш йолу киртигаш наха муха йитира, оцунна кица далош, тӀаккха оцу велла волуш волчу стагана цо и дитча, мел маьл хир бу, цунна хӀун дарж хир ду, цунна Дала хӀун бекхам бийр бу, тӀаккха и дуьйцуш. Иштта оцу юккъе, оцу маслаӀат тобане воьдуш волуш волу стаг ма, цхьа со санна, цхьа улицехь дӀавоьдуш волуш волу стаг схьа а лаьцна, воккха вара аьлла, я цхьана юккъехь вара аьлла, цхьа кхидара аьлла, важа дара аьлла, оцу юккъе вахийтича ма, оцу стага цхьа со санна хьекъал долуш волчу стага и хӀума галдоккху, дохадо. ТӀаккха и цо галдаьккхина долуш долу хӀума юха нисдан гӀерташ, юха нах лелийта беза оцу нахана тӀе. ТӀаккха оцу тайпа юкъаметте воьдуш волуш волу стаг чӀогӀа собаре хила веза, тӀаккха чӀогӀа наха иштта церан нехан лерам болуш стаг хила веза, дӀо хьо тӀевоьдуш волуш волчу нахана бух вевзаш хилча, кхин а атта хуьлу, хӀунда аьлча хӀара хьенех ву-кх, милех ву-кх веана олий. ТӀаккха цхьана агӀор Делаца йолу агӀо лоцу цо, тӀаккха хӀо стагца йолу агӀо лоцу цо, иштта и агӀонаш лоций, тӀаккха оцу агӀорра иштта оцу стагана маслаӀатан жопан иштта болх хӀотта боху. Цхьаццаболу яздархоша хьалха дуьйна вайн нохчийн къоман амалш, Ӏадатш, гӀиллакхаш толлуш, галдохуш, дӀаяздинчара яздина ду-кх. Шен хенахь имам Шамила шена дуьненан къаьмнийн биъ мотт хаьа, тӀамах лаьцна дийца дезачу суьйре маттахь дуьйцур дара ша, безамах лаьцна дийца дезачу гӀайбатло я хӀирий маттахь дуьйцур дара ша, а машар бан безачохь, маслаӀат дан дезачохь, нохчийн маттахь дуьйцур дара ша, хӀунда аьлча, дуьйцу ша, хӀунда аьлча и мотт кӀеда, мерза болу дела, и адам барт бан бийца хаза болу дела, аьлла, иштта чӀагӀдина ду и. ТӀаккха и хаттар кхоллало, хӀинца ахь бохуш волчу тобанна юкъахь, я оцу тобанна маслаӀат дан арабевлла болчу нехан, хӀара гӀийла варий, и куьг бехкениг, важа зе хилларг, хьал долуш варий аьлла, оза безамаш лело йиш юй церан, я и лелош меттигаш хилийта йиш а юй. И шиъ, и куьг бехкениг, важа зе хилларг, хьал долуш велахь, нийсо я езаш декхарийлахь буй тобанна, маслаӀат тобанна юкъара нах. Бакъдерг аьлча, нохчийн мотт, нохчийн къам хаза нехан санна, оьздангалла мотт бу вай къоман мотт, тӀаккха кхечу къаьмнийн меттанаш оьздангалла бац бохург дац вай, иза делахь а, хьо маслаӀатана хьо охьахиъчи, хӀинца Ӏарбийн мотт дӀабаьллачул тӀаьхьа, Ӏарбийн матте-м кхочур дац, хӀунда аьлча Къуръанан мотт и болу дела, элчано и бийцина дела, элча Ӏарбо волу дела, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу матте-м кхочур бац вайн иза. И мотт дӀабаьллачул тӀаьхьа нохчийн матталла маслаӀатехь бийца оьздангалла мотт хир бац. ХӀунда аьлча оцу нохчийн маттаца хьуна кица дало, тӀаккха хьуна и стаг кхето, хьуна оцу стаганна дӀаала дезаш дерг, схьаала дезаш дерг, тӀаккха и довести дало хьуна до конца. ТӀаккха оза безам бохуш долуш долу хӀума тахана и потерпевший эр ду-кх вай, и потерпевший мел чӀогӀа вехаш хьал долуш велахь а, хӀокхехь хӀара шен куьйгах доьжжар, иза бехке волуш волу стаг, иза миска ву. ХӀара шен куьйгах и доьжна волуш волу стаг, цуьнан дуьне дуьззина гӀаланаш елахь, цуьнан динан пачхьалкх цуьнан долахь елахь, и стаг миска ву. Шен куьйгах бехке волуш волу стаг и миска ву. ТӀаккха оза безам, ша къонах волуш волчу стага оза безам цхьа бан йиш йолуш меттиг боху хьуна. Делахь хьо харц луьйш, и стаг ушам лаьттавеш оза безам бан йиш юй те, мегар дуй те аьлча, ашхӀаду Дела биллахӀ, мегар дац-кх. ТӀаккха и тарлур ма дац. Оза безам мича хенахь бан мегар ду, оза безам мича хенахь бан йиш хир ю. Хьан оцу стаганна хуьлуш зе доцуш, ахь и стаг харц виш воцуш, хьайн цхьа гергарчу стаганна, оза безамехь волуш волчу стаганна хьайн, тӀаккха цхьа гӀиллакх лело, хьан йиш йолуш йолчу меттехь гӀиллакх лелор, тӀаккха и озабезам бар, иза ша хӀума ду. Тахана маслаӀатехь харц ле мегар дуй те, дац те бохуш долуш долу и ойла ю-кх хӀинца ахь схьакхийдош йолуш йолу хӀума. Дера элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элчан хьадис ду, кхаа меттехь, тӀаккха пуьташ ботта бакъо елла. Но цуьнан шен предел ю, хӀинца вер ваккхар юкъа деана долуш долчу меттехь, ахьа кӀеза-мезиг, ахьа и тагга иштта вара, вуьшта вара, тӀаккха хӀара хиллера, и ца хууш хиллера бохуш долуш долу къамелаца, ахьа кхидӀа дов хилла, оцу нахана юкъе зулам ца даийтархьама, маслаӀатана мегар ду аьлла, тӀаккха ши зуда ялийна вехаш волуш волчу стагана оцу шина зудчун юкъехь маслаӀат хилийтархьама, барт бархьама, тӀаккха маслаӀатана ду-кх иза, маслаӀат хилийтархьама, иццехь мегар ду аьлла, иштта цхьа меттигаш чу. ТӀаккха вайн нахана захалон юкъахь пуьташ ботта магийна бохуш цхьа харц хабарш дуьйцу, и захало дац и. ХӀокху ши зуда яла а йина, Ӏаш волуш волчу стеганна итт юккъехь ду иза, оцу шина зудчун юккъехь барт хилийтархьама. Кху бусулбачу нахана юккъехь вер ваккхар дузур долуш, царна юккъехь дов, питана дузур долуш долчу меттехь, кху кӀеза-мезиг харцонца дина маслаӀат. Вай дай кица ду, дикачу тӀамал вон маслаӀат тоьла аьлла. И маслаӀат бохуш долуш долу дашо нохчийн къоман юккъехь цул доккха дакъа дац лаца. ХӀунда аьлча вай бертахь ца хилча, вай маслаӀате ца хилча, вай дахалур дац. Вай дахалур дац. Вай даим летта девр дац, вай даим тӀом бина девр дац. Вайна юкъахь лелаш долуш дерг даим маслаӀат ду, оцу маслаӀатехь вай даха деза Дала мукъалахь. Хеттарш динчу жоьпашца, вай дӀаяхана йолу хан дагадеъча, ахь хӀинца масал далош, дукха нах, дукха нехан чӀераш йитина, оцу маслаӀат тобано бина болу онда болх ахь бийцина. Таханлерчу дийнахь нохчийн къам мел деха, бехк болуш боцуш кегий-мерза, и кегий-мерза вовшах ца кхетар, дов далар, дегӀа тӀехула хуьлий, машен тӀехула хуьлий, хуьйчун тӀехула хуьлий, и санна долу вовшийн дов гена дала, кхин а зуламаш хила дезаш герга даханчу меттигехь маслаӀат тоба юкъаваьлча доьрзуш долу хӀумнаш, и маслаӀат тоба а, цара беш болу болх а нохчашна юкъе дӀадала йиш йоцуш, вай дахарехь оьшуш ду-кх хьан хьежарехь. Вайн Дала омра дина тӀедиллина ду и цкъа. Вайн лаахь ца лаахь, вай бусулбачу нахана юкъахь вай бусулба ду, алхьамдулиллахӀ. Вай бусулба хилар бахьана долуш цхьа дакъа ду вайна оцу тӀехь. Вай нохчийн Ӏадатехь, вай нохчийн къам кхолладелчхьана дуьйна схьадогӀуш дерг маслаӀат ду вайна юкъахь лелла. Машар, маслаӀат. ТӀаккха оцу юкъехь а вайна и юкъера и дакъа вай дӀадаккха йиш йоцуш болх бу иза, хӀунда аьлча вайна юкъера машар, маслаӀат вайна юкъера дӀадаьллачу дийнахь вай къам хӀаллакьхир ду. ХӀунда аьлча вай къам майра къам ду вай, тӀаккха дош дашарера довле, вовшийн ши стаг вуьй, и ши стаг вийчи, хӀан-хӀа, тхан стаг бехке воцуш вийнера аьлла, оцу стагана юха дуьхьал стаг вуьйш, хӀан-хӀа, и иштта доладелла дацара бохуш. ТӀаккха и нах бойуш, вай къам хӀаллакьхир долуш болх бу иза, хӀан, шернашкахь. Оха оцу юккъе даьлла, оха дерзийна долуш долу девнаш, 107 шо долуш, Итум-Калинский районехь цхьа дов дерзийра оха. Цул тӀаьхьа хӀокхе Грозненский районехь, юьртан цӀе дага ца йогӀу суна, 47 шо давности дов дерзийра оха, 55 шо хьалха леринарг, 67 шо хьалха лерина девнаш, иштта даккхий девнаш дерзийра оха. Иза вайн паччахь бахьана долуш дара иза, оцу вайн паччахьа хӀо чохь дӀахьош болуш болчу Ахьмад-Хьаьжас вайна охьабиллина болуш болу некъ а, тӀаккха и вайн къомо къобалбар бахьана долуш, и вайн паччахь, тӀаккха оцунна тӀаьхьа шаьш доьлхуш дуй, вайн къомо хаийтар бахьана долуш, оцу вайн паччахьна шаьш реза дуй хаийтар бахьана долуш, оцу къомо оцу паччахьан дехарна жоьпаш луш, тӀаккха дерзийна дара и девнаш. Со саннарг вахарх. Примерно, масса дара иштта? Оха оцу цхьана шарахь, эха шарахь, оцу 2010 годехь, оха долийна болуш болу цхьана шарахь, эха шарахь оха бина болуш болчу паччахьа комиссия создать йина, ша председатель волуш, тӀаккха оцу цхьана шарахь, эха шарахь бина болуш болу болх 448 дов дара-кх. ТӀаккха дуьнен чохь цкъа а хиллий те и тайпа хӀума аьлча, цкъаллиг цкъа дуьйцу хезна хӀума дацара иза, бакъдерг аьлча. ТӀаккха иза дерриге вай паччахь беркат дара, цо арабаьккхина, тӀаккха цуьнан Ӏалашо яра иза, цо и, тӀаккха до конца чекхъяьккхира. ТӀаккха хӀинца иштта цхьа аварица нисделлара, тохара оцу заманчохь цхьа загранице вай дуккха нах дӀасаэха, загранице бахана цӀахь боцуш, тӀаккха я чубоьхкина, тӀаккха и нах уьш цӀа бахккалц бохуш, иштта цхьа дийцина долуш долу, цхьа пӀелгашкахь дагардалла иштта девнаш дисна, уьш ша Дала мукъалахь хӀинца хӀара иштта долуш долу заявленеш схьадаьккхича Дала мукъалахь, хӀора денна оцу тӀехь белхаш беш къахьоьгуш ду тхо, Дала мукъалахь оцу тӀехь иштта къахьоьгуш, муфти омранций иштта оцу тӀехь болх бу-кх тхан дӀабоьдуш, Дала мукъалахь. Я Аллах, Дела реза хуьлда шуна. Амин. Цу хенахь бинарг, хӀинца и болх беш аша бинарг онда болх бу, халкъан, къоман, къам дебийта, даржийта, онда болх, оьшуш болх бу и. Тешна ду-кх вай, Дала мукъалахь, маслаӀат тобанан болх кӀезга а болуш, нах бертахь бехарг хилар. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Къага а къеган, серла а яьлла, хаза а лаьцна Нохчийчохь нах бертахь бехарг хилар тешна ду-кх вай, Дала мукъалахь. Амин, амин. Амин, Дала лацна, Дела реза хуьлда. Амин, амин. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин.